Uy, te, nana naman mo kaya yung sabsaban darayng Tolentino? At yung nginiking ngarap na ng Robinsons Balibago at subukan miyang bakareta, mini bata niya paking Bagyo. Kalampas yung kay ngabakan, lumawi ako muking wanan yu. Nung bat ko mabalakat banda niya mangking kay Leo. O lungub na ako po taking danop bigla akong malilyo. Kalob antimano lutong bakaing abaw yu. Mas masanting na ita kaya sa aking baho na ning sigarilyo. Porke lagyo na bakareta, baka mo yung saserve da. Kalob antimano makasulat na ano pa yung nga panganta. Bayo ka order pa picture kapaking I love bakareta. Uwa pala maski Baguio goods kini atinla. Uy ninang menu daing pa mga nabaluta na la. Kita naman siguro kagisanan at mabusbos bulsa. Pasensya na pala mapilan mo yung pwede ming takman. Puling sariling gastos ming kaya kaming orderan. Kaya detang peka best agyo ming agisan. Deta mo sigurado rin kaya kaming kanan. Ing libre dang sabo maka-adik yang tatakman. Pag inumpisan may mabilis mi ang agisan. Ing pa mag soft drinks number 1 kong kasaman. Pero ngini dapat kong takman. Bang mabilis malaso ing pengan. Pangaduan ang saboy kana akong ilupan. Minyad kong pasibayo total libre naman. Kitang gilid atin makadisplay pa mangan. Turume mo pagatin kang aborya. Itsura pa mo balo mo nang manyaman. Ano pa mo pagagadmeng tikman. King panakit ko malinis naman maski meto nga lang wala akong atupan. Uy nineng bakareta ing mumuna tamon takman. Ing tinuno at niya mo naman. Tiltil meking tidtad bayang mas manyaman. Nung nga kamamangandaya puro munyamong kanan. Tumbong na ning bakale pagdanya mo naman. Nung nga kabisang may atake mo yan gigisanan. Nung mangan kaman dapat may tiltilas lang. Banging fats na medyo laso na karasking at yan. Calamaris minorder ke mo naman. Bangking ulam may kaya kagigisanan. Kakakit yung malinis ning kana akong pinggan. Big dalas ko kasi pa magbidyo bigla akong ngakalingwan. Ing bakareta dati nung buriming atakman. Manik ka pa Bagyo ba memong apangan. Ngeni emo na ita kailangan. Munta na kamo king lele abakan. Ikit yun naman ala akong katagantagan. Metong yayan buling sabihan. Mega enjoy ko at kenyamanan. Hanggang na nila na akong balong sabihan. Metong mo yung palagi kong anyaran. Ing pa mag-follow sana kaluguran. Iyan ing dapat mong kakalingwan.